Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa sami'in, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to argwá aziz bái ekkán masala zainte sár, tair masalar hulasa óiye de, tai honó muamala loiyóre, lenden loiyóre bazi giyé goi. Ó manúic ibáye de asé, tuñí bou telak diyóre hoó sai. Tuñí yián no goros bóli bou telak diyóre hoó. Íte niyotor mazé bou telak diyé de yián nái, kintu zubane ekrar goijjé, ó yián bou telak diyóre hoór, kintu niyot no goré. No buzón ze? Niyot no goré, kintu zubane ekrar goijjé, ó yián bou tin telak óibo, hoiyóre. Kintu felan, yáni, ziyánor mazé són haríte yián misá ó. Toi utar biccác diyé diri, bái, yá to sóhi. Yáni biccásor uore uti zete biccác tuar, te biccásor uore bou talak diyé zubane kintu niyot no goré. Te íba talak foribó ki no foribó? Añí onorar montu onar báiyor sualor juab loi házir, fa aqulu wa billahi taufiq. Ar báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé awalan córiyot hoóde ciz yián wadeh, foriskar. Córiyotor mazé talaub nái, dúkabazi nái, taskit nái, ar zonore cum maron, buijjó né, ar zonore biccác don misá hotár uore, iín córiyotor mazé nazaiz. Wadeh? Kintu e masala yián añárattú buzá foribó de, ó báiyain ókkol, murubbi ókkol, jumla samiin hadarat, macayekh, ustad ókkol. Són zibá asé, íba óilde ki, wallahi, billahi, tallahi. Tinnwá alfaz. Allar zat loiyóre. One bou talak diyóre són di biccác dór, Kuran Córif dóri són di biccác dór, iín córiyotor mazé nái íba. Gairu mocru. Hatta ke gair, yáni moklukat loiyóre són hon. Kiyólla ki zani ki hotá? Wallahi bil Kaaba, en hoiyóre. Kaaba Córif loiyóre són hon, wallahi bil mushaf, mushaf loiyóre, Kuran Córif loiyóre són hon. Endilla, yáni córan nazaiz. Moklukat loiyóre. Tui Allar zat loiyóre són hoi faribá de. En hoi faribá de ki? Kuran Córif íba kalamullah, kalamullah. Buijjó né? Gaire mokluk Kuran. Ei ekká niyot gorí tui són hoi faribá de. Moklukat loiyóre són hon jaiz nái. Bettá hotá. To onora talak loiyóre zasé biccác dódde yián nazaiz córan. Awalan, óile sátor mazé yián nazaiz. Jaiz torika loiyóre lenden goró, besa kina goró, maincór loiyóre hotábattara, biccác diya asé. Wallahi, billahi, tallahi, yáttu ar són ki asé? Yáttu ar holof ar ki asé? Tallahi yián golot. Dusra part. Talakor masala, íba talak bittalik óile ók, talak mocru óile ók, faskh óile ók, khula óile ók. Inor mazé ahle elomor mabainor mazé ikhtilaf, birat ikhtilaf. Cántir zomana óite loiyóre. Etolla añárattú talak diya gorer, uggwá alem dakiyóre, masala cora coriyote buzé de endilla, íbar maiddome talak diba, otoba kazir kuthor mazé talak diba. Ziyóte rasta gára talak dine félaiye, olou biccárot, corot di talak dile udda. Yián nosiha. Yar baade onor masalar mazé aiyí. One hoódde ki, añár uggwá maincóre, añáttu uggwá maincóre biccác diya forer, íte hoódde talak di hoó, tor bou tin talak di hoó. Ói, añár bou tin talak óibo, en hoói ítara biccác di, kintu añí niyot no gorí talakor. Hál talak íba foribó né ze? Toi masala yiánor mazé ikhtilaf, jumhur ulama, aimma arbaa, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, rahimahumullah, sairó imamor nozdik zodi háne soiyé dile, hotá gom gorí héyal goijjó, ze cissanor mazé tui talik goijjó, corot di talak diyó, ói añí yián goijjí de óile, añí yián no gorí de óile, añí loiyí de óile, no loi de óile, añár bou tin talak. Kintu cis yián wakeya mazé, yáni zodi háne soiyé de óile, ze cissanor mazé tui corot diyó, ze sistem tuñí talik goijjó, yián zodi hádes óiye dé óile, buijjó né hotá? E surotor mazé sairó imamor nozdik talak wake ói zaibói. Tuñí niyot goró ki no goró goi? Talakor niyot goró no goró, zubane ekerar goijjó, yiánor duara tuáñr bou tin talak ói zaibói zodi hádes óiye dé óile. Hotá gom gorí kéyal goijjó. Corot de dé ede talik bit talakor mazé zodi hádes óiye dé óile. Kéyal goijjó né, tui zodi añár góttu neillós dé óile, tui tin talak. Te corot diyóre talik bit talak diyé diya. Ere tui talak niyot goró goi no goró goi, hádes óiye, tui góttu neilló niki? Tin talak. Añí mesal di hoiddé ekkána, toratori tuáñr mosálar mazé aái zagói fán. Tuáñr mosála buzó fán, añí mesal di hoiddé. Uggúa maincé nizor boure hoiyé dé ki, tui añár góttu zodi neelos dé óile, tui tin talak. Bou íba zodi neille dé óile, maana tu hádes óiye. Kéyal goijjó né? Íte talakor niyot gorók no gorók, zodi góttu neille dé óile bou, talak wake ói zaibói. Íte zeto talak diyé, tin talak óile tin talak, ek talak óile ek talak, dui talak óile dui talak. Ala hasbi talaffuz. Taleke zendilla alfaz estemal goijjé. Hone hoódde jumhur ulamar nozdik. Wa amma ulamae muasirun, Sheikhul Islam Ibn Taimiyya, Bin Baz, Bin Uthaymin wa gairuhum, tará hoódde zodi tui talakor niyot no goró dé óile, tuáñr boure talik bit talak dibar cót, talik gorí zette corot di zette talak diyó, ede zodi tui talakor niyot no goró dé óile, talak wake no óibo, tuáñttu sónor kaffara diya foribó. Ulamae muasirun nozdik. Kiyólla talakor niyot no goró tui? Kiyá buijjó né ki hoiyé? Kiyá? One hoó fán, innamal a'malu binniyat. Binniya no, binniyat. Íba jama. Innamal a'malu binniyat. Hádis córif endilla asé dé. Binniya no hoiyó. Wade? Zedún amal asé, ín niyotor uore darmadar. Tuñí zette talakor niyot no goró, tuñí lofzó talak e zubane ekerar goilleyó, ekerar íbar honó etebar nái, talak wake no óibo, kintu sónor kaffara diya foribó. Sónor kaffarar mutaalleka Allah subhanahu wa taala Kuran córif mazé formar, فكفارته إطعام عشرة مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام. 10 miskinore alok alok hána don. Otóba hána diba, otóba 1.5 kiló soil óile soil, athá óile athá, ze decór mazé ziín há diba. 10 miskinore alok alok. Sai uggúar dile no óibo. Yián sombob no óile 10 miskinore hóor kini diba. Yián zodi sombob no ódde óile, e surotor mazé uggúa gulam tulam azad gorí diba. Ehón to gulam azad gorá tazad gorá iín to nái, ehónor halotor mazé, etolla yián hoó no forer. Te de tiniyan ektiyari, zodi honó ekkán no faille, tinnúa ruza rakíba. Yián óilde sónor kaffara. Tóile one zette talakor niyot no goró, tuáñr boure corot di talak diyó, niyot no goille sónor kaffara diba tuñí. Talak wake no óibo. One hoódde ulamae muasirun. Tóile jumhur ulamar nozdik corot niyot goró goi no goró goi, corot báinge niki talak wake ói zaibo goi. Ói taráttu dolil asé né ze? Naam, dolil asé ze. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, هزلهن جد، جدهن جد. Talakor mutaalleka. Finnan cis. Katta nái. Tui mockari gorí hoilé ói zaibo goi. Ene gom gorí hoilé ói zaibo goi. Katta mockari nái, tinnan cisor mazé. Uggúa gulam azad gorí diye to. Ere katta moza nái. Tui talak diye boure. Katta moza nái ere. Hádis hísabe talak wake ói zaibo goi. Kintu ulamae muasirun hoódde ki, niyot zodi no goré de óile, e surotor mazé talak wake no óibo, sónor kaffara dibo. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juab wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masala torore añára asatiza keramottú fúinni de ekkán masala ar diya. Yíanor sombonde onor rai ki, onor juwab ki? Kuran hádis mazé ki juwab ekkán gorí onottún saibolla sair, yían ki óilde, añára de ahle ilmottún, asatiza keramottún fúinni de, ze honó ekkán tuñí amol goríba, bura amol ók, bála amol ók, tuáñr niyotor uore darmodar, en hoiyé de. Tuáñr niyot zikká hikká Allah fáisala óibo, en hoiyé de. Te héen óile uggwá hádis ó pec goró ze hon tará, ahle ilm ókkole, asatiza keram ókkole ki buli hoó, "Innamal a'malu binniyah, innamal a'malu binniyah." En hoi lamba hádis asé de, añí eddúr no fori ze, en hoité ze diya. Hádis asé, hádis bóle Buhári Córifor hádis, en hoiyé ze, añárar asatiza keram ókkole, ahle ilm ókkole en hoiyé ze. Te yían onora tó zana táibo. Tóile añí de asé uggwá maiyafuare, honó ekkán honó mazar mazé, mamela mazé baijjé. Dustá baf loi honó ekkán mamela loi bazi ere hoódde hondilla, ítara hoódde hondilla, tui zodi yían de ene ene gorí juddó tákile, tor beçi uwá telak de hoó sai hoiyé. Hotá fán ze tor beçi uwá telak de hoó sai. Tui yían no goródde tákile, en hoiyé. Tui ite hoódde hoói. Lekin itar niyotor mazé hondilla, beçi telak no der. Tui itarattún basibálla keén hoiyé? Ói, añár beçi telak de hoódde, añí endilla endilla, en hoi félaiye. Te hoóre ite niyotor mazé telak der de yían no ane. Lekin zubane ekrar gorí félaiye. Zubane ekrar gorí félaiye. Hotá fán ze. Héndilla nekar mazé yó masala endilla táke. Baade héndilla de asé gulam azad gorá, fonna azad gorá endilla. Lekin ita hoódde maincé cán ba hoódde zubane ekrar gorí, añí ita yáni azad gorí félaiyi, gulam gorá hoódde. Lekin itar niyotor mazé yían nái, azad goródde yían no. Zubane hoi félaiye, lekin niyotor mazé azad goródde yían nái. Toi baade endilla telak hoi félaiye, maincór montú telak diyé, lekin tar dilor mazé telak dedde yían nái. Tar dilor mazé no ar yían zani fúni ar tar dilor mazé asé yó, maincóre dó giya gorí bolla, maincóttu basi bolla ita hoi félaiye. Buzí faijjó né ze? Endilla mamela ókkol ói giyé. Toi inor mazé neka goillé, ala maiyafuwa uggwá neka gorér, kintu tar dilor mazé ibáre neka gorédde yían nái. Te ma baf hoó hísabe de asé, hoi félaiye, híte hoi, añí neka goijjí, hoi, zubane ekrar goijjí, lekin tar dilor mazé yían de ki nái, híte neka gorédde maiyafuwa ibáre no. Héndilla tin kisímor masala dehá zai, onno kisímor masala aró onottu bout táibo, hín onora pec gorí faribá, osubida nái. Toi ei sis hínor mazé ítar niyot de neka goríbar niyot ítattu nái maiyafuwa ibáre. Tóile ítar neka yían de asé Islamor mazé sóiyi óibo, zubane ekrar goijjé de náki no óibo. Te ar ziyán telak diyé, tar niyotor mazé telak dedde yían no, lekin zubane ekrar gorí félaiye, añí ibáre telak diyé hoiyé. Te telak íba wake óibo náki no óibo Islamor mazé? Te héndilla azad goijjé sisire gulam, yá de honó gulam no, yían de arekká masala zana, gulam íbare azad goijjé, ede maincór montú ekrar goijjé, lekin tar niyotor mazé nái íbare azad goríbo de. Te zubane ekrar goijjé de, ar ekrar goijjé hoiyé baade uba azad ói zaibo né náki no zaibo? Ei sis ín buzí no farir kiyólla, ere hádisor mazé asé de honda, "Innamal a'malu binniyah." Tuáñr ekkán ze honó ekkán amol asé, masala fusala beggún tuáñr niyotor uore darmodar. Hotá fán ze en hoiyé ki? Toi aró hodún ulamattú fúinni de, aró ahle ilmottú fúinni de, hotá fotowa hoó de íba, ziba asé íba. Hoó de zahér loiyóre fotowa, niyot loiyóre fotowa no. Toi aró hádis íbaye hoó de, "Innamal a'malu binniyah", kintu ala ahle ilm ókkole hoó de hondilla. Hoó de fotowa zin asé, ín de asé tuáñr zahér loiyóre, tuáñr niyot loiyóre no. En hoór, e hotá buzí no farir, ar ekkán gorí, ar cúndor gorí, sáf sutára gorí buzái diya zaibo buli acá gorí. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.